Таатта Дьохсоҕонугар үлэлии олорор Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ынах сылгы иитиитинэн дьарыктанар улуус биир бөдөҥ хаһаайыстыбата. Бу күннэргэ төрүөх саҕаланан үлэ-хамнас үксээн турар. Хаһаайыстыба күннээҕи түбүктэрин, инники соруктарын Тааттата биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Победа хаһаайыстыба ааспыт сайын тыһыынча туонна оту итиэннэ сиилэс, сенаж бэлэмнээн, быйылгы кыстыкка 237 төбөнү, ол иһиттэн 112 ыанар ынаҕы этэҥҥэ күөххэ үктэннэрэн эрэр. 2021-22 сылларга Хаҥалас Танда хаһаайыстыбаларыттан сүүстэн тахса тиҥэһини атыылаһан сүөһүтүн хаанын тупсаран олорор. Былырыын ахсынньы ыйга ылгыбытынан Хаха боруодатын иитэр диэн конный завод статуһун сүкпүппүт. Оттон ынахпыт өттүнэн буллаана кандидатынан диэн турабыт. Былырыҥҥыттан Саха агроплемын кытта күүскэ үлэлэһэбит. Тэрилтэ 25 үлэһиттээх, былырыҥҥыттан ысхатына гатуну бүтэрбит эдэр специалистар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сайынын ынах сүөһүнү эбэлээхпэр эрэ көрөр этим. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин сөбүлээтим. Дьохсоҕон дьоно-сэргэтэ да бэрт үчүгэйдик көрүстүлэр диэн зоотехник Кристина Михайлова этэр. Саха агроплемтан сиэмэлэбит. Аны биир осеменатор кыыс баар кини хайыыр, осеменайдыыр. Бу массовай отчуот буолаары турар, ол кэнниттэн эмиэ искусственнай осеменилыахтаахпыт. Тыа сиригэр үлэлии кэлэр дьоҥҥо биир бастакынан олорор условияны тэрийии диэн салайааччы бигэ санаалаах. Ол инниттэн быйыл түөрт квартиралаах дьиэни өрөмүөннээн, толору хааччыллыы киллэрэр соруктаахтар. Маны сэргэ сири кытта үлэни инники күөҥҥэ туталлар. Аҥардас хардаҥ отунан кара именно сочные корма диэн баан буолуон наада, сенаж сиилэс, очар элбэх үүтү ыыбыт. Ол сылтан ол кормопроизводство кыттаммыт былаан быйыл техникабыт тохинергерен хаян стадия ол иһин икки хаус саҥа Беларусь трактордар ылбыппыт. Ону кабытын була Восток Евротехника диэн тэрилтэтин ылбыппыт. Этэҥҥэ перегоннаан аҕалынан билинде үлэлигэ сылдьаллар, от таһыытыгар сылдьаллар. Бу курдук улуус биир бөдөҥ Победа хаһаайыстыба туруу үлэһиттэрэ ынах сылгы иитиитин өрө тутан, төрүт дьарык сайдарыгар тыа хаһаайыстыбатын продукциятын дэлэтиигэ, куйааһы тымныыны аахсыбакка үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.